Therietho nu, puotei hau la, these therhu pie se, kekrietho Kepenuopfü tsüyawe. Uko pete shierei cha mu Kepenuopfü ki u mecie melo keba kemhie di thie puotei hau vor di uko tsoliete. A pfhünuomia thevomia sünu, pfhünuo thevo mu racha, rachü, Vise rachü, thinu krotho hudo chünu, kenei se di, nieko pete zekelie chüyawe. Uko kepfhesi mu merü kevor kemhie di, keze di chieno chü mu keze u khrietho chü kemeti salieketuo la, keze di tsie se puo chütuo kecü uko süsü la haki vorliete. Kepukeshü kemhie di uko tsie se kekhrü mhatho chie süsü chükelie chülietuo. Puotei liro va 11, thechü phetsü kikru krüta, a se vo shütuo. Theja kecha Reverend Khrielie Ziekhrü, Pastor, Christian Revival Church, Chümoukedima Town. Kekhrü mhatho chüshüketuo uko kepethapfü Salhoutuonuo Kruse, Honorable Minister, Women Resource Development and Horticulture, Government of Nagaland. Uko mhatho chie hakemhie di chü vokelie süsü chülietuo. These therhu zapuzayie pete se di Kepenuopfü Niepuu u Jihova tsüyawe. Pelekeba kemhie di, puo merü keba kemhie di uko kepethapfü rei vor di uko donu thalie keta la, u neiwe kecü se di puo zelieya. Süsie uko puo pelekeba kemhie di Kepenuopfü liethou zo shierei vor di uko donu thalie keta la shierei u nei di puo zelieyawe. Süsie tsie uko chieno lutsahatsa krütako, uko kepethau kedihuo pusa Rachümi Khel Panchayat Visema shierei, siro uko kepethau Honorable MLA Tsilhoutuo Rütso shierei, süsie uko MLA chüvokecü kepethau Zalani Khazo shierei vorkelie la u neiwe kecü se di uko petsoshüya, süsie uko chienoko, Vise Rachümiko, krütamiako shierei puotei hau la tsie vor di hakinu uko keselieketa la kenei se di süsü nieko pete zelieyawe. Süsie shierei pfhünuo thevo u chienoko zo shierei luki hakinu thie vor di tsiedo haki nu rei mia huo tha, süla süko zo shierei zekelie sü rei chülieyawe. uko mhathochieko chüketa mhodzü, Kepenuopfü theja chapie uko program chieko gei chüshülieketuo la tsie puotei hau pie se uko kepethau Reverend Khrieliezie Khrü tsüshü di puo bu puotei sekelie süsü chülietuo. Kepenuopfü pezie, puotei kevi kezha hau la. Thie tei hau nu, puotei hau pie ketsü la, mhathochie mehokeshü, puo shie pezie se pesishie. A pesekeshü kemhie di, a uko peteko sünu, kecha ca puo chüshütuo. Tei pesotho gei keba, kekhrie n tsükepfü, a Niepuu a Jihova. N kekhrie, medo gei kezhako la motuo liro, hieko puotei hakecü ngulie chü mo. De n kekhrie zha thorkecü la nu, no hieko ze la vor di, haki kese kengushüte. No japie se di, pfhünuo thevo shierei, vi sera chü shierei, peteko tsükelie sü chüliecie. A Niepuu a Jihova, hieko bu si n kekhrie süsü rükra pie süsakelie sü chüliecie. Hieko bu keze nu puo shü, keze pfhe puo shü, keze kekhrie kengumezhie keperu pevi morokesuo la, no puotei ha kese hieko tsükeshü kemhie di, hieko bu themia kelhou zho nu shierei kekhrie kengumezhie di, kesi pevi di lhou vokelie sü chülie. Sü kepele kelhou tha nu shie a Niepuu Jihova, n zho n cha n krüpie nu ketuomia shie phrelie di, tuopra shie theja pfü, tuolie shie theja pfü di, a Niepuu Jihova mia bu n keshü kenie nu, n theja kepfümia kecü, no rügo se ketuomia kecü, no zhapie tsüwaketamia kecü si di n za shie pezhalie shie phreliecie. Hieko thie keze di mhatho suotho shie pete nu, teica teinie shierei no thie pie medo shülie. Chüko do pete mokro mo zha shülie. Siro no kituopfü, tsie sü kekhrie mhatho suotho shie no zhapie puo tsüshücie. Puo se di mhatho kezha shü vorkezhü kemhie di, a Niepuu Jihova, tsie sü khrükeshü zo mo di hieko bu haki nu keze n kekhrie le pesusalie. Siro themia kelhou zho tsie shierei, lhou pedi salie shüliecie. Mhatho pete nu mu kere mu kenu shülie mu, zhapie peteko tsücie di hie kevi kekuo kezhü la, keze kenourhei Jisu Khrista za se di peteko la theja chashüwe. Amen. Reverend pezie. Süsie tsie uko kepethapfü Salhoutuonuo bu kekhrie mhatho süsü chükelie chülietuo mu, puo bu puo kenei die ca puo kenie rei se di kezashü mu sidi uko tsie seu kekhrie mhatho chükelie süsü chülietuo. Süsie sü tsilieta liro uko haki vorketha uko krütamiako puo ze di photo chükecü süsü mharhi rei rheilie nyü ba süla sü rei le thacie. Sü tsikelie sie uko chienuoko, rachümiko bu uko zeko haka nu pfhe thalietuo, uko kekreiko peso tate. Pakelie süsü rei chülie vi, morei keze di kepekro tha di uko kezeko parkecü süsü keze di pfhe rei lie vi ho, kecü se di kepesishüya. Süsie tsie uko kepethapfü bu tsie se kekhrie mhatho chükelie süsü puo tsüshütuo. Thie puotei kevi puo ba do kemesa hau ngukelie la, Kepenuopfü pezie thor. U thinuomia, vi sera, rachüko, thünora, thevoko, keze di khrietho chüketuo, thiedzü thonu tuokecü dze si di, u nei, u ngo kecü chü vor di, thie kehoutuokecü hau merükelho chükeba teiu vor uko tsoketha la, u nei thorkecü sürei se di kezashüya. Kepenuopfü thezie zhüwe ikecü sü rükra thawe, ciedo themia kekra rei vor tso die mota mo ki shi, huomia cha nu tuo lo, huomia keshükenyü rei chü di vorlie mota mo ki shi, derei vorkelie hakoha di nu shürho mo. Vor di Kepenuopfü thezie tuo, mu keze di khrietho chü di lhou la votuo, vi kehie latuokecü, u khieu mu themia chü pevituokecü, rhü di, rüdi di vor thakecü rükra di u nei thawe. Nieko dze kesekelie peteko peziekecü kepushüya. Theda phre chütuo me. Puta ketha kemhie di uko, vor di uko, Honorable Minister ze di photo session bakelie shülietuo me. Bishüzoko mu krütako.